Henry dan Lydia, sungguhkah Anda dengan hati bebas dan tulus ikhlas hendak meresmikan pernikahan ini? Ya, sungguh. Selama menjalani pernikahan nanti, bersediakah Anda untuk saling mengasihi dan saling menghormati sepanjang hidup? Ya, kami bersedia. Allah pencipta yang penuh kasih, Engkau telah menuntun kedua mempelai ini dalam perjalanan untuk saling mengasihi. Kukuhkanlah cinta dan keinginan luhur mereka yang melandasi ikrar untuk saling mengikatkan diri di hadapan-Mu. Limpahkanlah rahmat-Mu atas mereka. Buatlah mereka pantas dan kudus agar mampu menjadi tanda kehadiran-Mu yang nyata. Dengan kuat kuasa-Mu Engkau telah menciptakan segala sesuatu dari ketiadaan. Setelah Engkau mengatur awal mula alam semesta dan menciptakan manusia menurut citra-Mu, Engkau pun menetapkan bagi laki-laki seorang perempuan sebagai penolong yang tak terpisahkan. Mereka bukan lagi dua, melainkan satu daging. Dan Engkau mengajarkan bahwa yang sudah dipersatukan tak pernah boleh diceraikan. Saya, Hendrik, dengan tulus ikhlas memilihmu, Lydia, sebagai istri saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malang, di waktu sehat dan sakit. Saya mau menghargai dan mencintai kamu sepanjang hidup saya. Saya Lydia memilih kamu dengan tulus ikhlas, Hendrik, sebagai suami saya. Saya berjanji untuk mengabdikan diri saya dengan setia di waktu untung dan malang, di saat sehat dan sakit. Saya mau untuk menghormati kamu dan mengasihi kamu sepanjang hidup saya. Sambut tepuk tangan keluarga yang. Ya Allah, di dalam Engkau perempuan bersatu dengan laki-laki dan komunitas insani pertama yaitu keluarga dianugerahi dengan berkat yang tak bisa ditiadakan oleh apapun, tidak oleh kutukan dosa asal dan tidak pula oleh hukuman air bah. Curahkanlah anugerah Roh Kudus ke atas mereka agar mereka tetap setia dalam ikatan perkawinan karena kasih-Mu yang dituangkan ke dalam hati mereka. Kami mau mengucapkan terima kasih juga buat teman-teman, keluarga, saudara, maupun keluarga besar semuanya yang sudah rela menyediakan waktu untuk kami. Kami banyak-banyak berterima kasih untuk kalian semua. Dan apabila masih ada kekurangan, kami mohon maaf sebesar-besarnya. Terima kasih untuk semuanya. Semoga langgeng sampai akhir hayat.